Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 28, a fate 8 in 15 tiang. Curuangah zamrang zetin thlan ihsin an tlung, an ṭih phah, an lung a awi phah. Cuticun dungthluntu pawl sim dingah an tlan. Rinlopi ah Jesuh in a tong hai ih, "Nan hnenah daihnak um hram seh," tiah a ti. An va pan ih a ke an va pom ih an biak. Jesuh in an hnenah, "Nan thinphang hlah uh, ka unau pawl kha Galilee ih feh dingin va sim uh, cutawkah in tong ding," tiah a ti. Cuti ih nunau pawl an feh lai ah, thlan kiltu ralkap hrekkhat pawl cu khuapi sungah an feh ih puithiam upa pawl hnenah thlan ih thil a cangmi hmuahhmuah kha an sim. Puithiam upa pawl le Judah mi upa pawl an tong aw ih thu an ruat khawm. Ralkap pawl kha nawhthuh paisa tampi an pek ih, "Kan itthat sungah zan ah a dungthluntu pawl an ra ih a ruak kha an fir a si," nan ti pei. Cumi cu Mangki Bawipa in a theih khale nan phan ding zianghman a um lo. "Mawhnak an nei lo, tiah kan lo simsak ding," tiah an ti. Thlan kiltu ralkap pawl in paisa cu an lak ih an simmi vekin an tuah. Cuih thu cu Judah mi pawl cun tuihsun tiangin an rel ṭheumi a si. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Thihnak rapthlak bik Kalvari thing cungah ei cuan law, zoso na hei hmu. Kan hrang aiawhtu Van Bawipa hringhliang cu thinglamtah parah par ṭha bang a buai. Thlan sungah an vui, ni thum le zan thum hnuah a tho sal zo. Hallelujah, thangṭhat uh. Eden tluksiatnak cu thlan sungah a ziam ṭheh zo. Khrih thawhsalnak ruangah nang le kei miluat kan si. Jesuh thawhsal hnuah dungthlun pawl hnenah a lang. Thomas in thawhsalnak a zum lo. Jesuh na sim sal ih Thomas in a aw, ka kut ke ma phe le ka hnak fei sunnak zoh aw. Thlan sungah an vui, ni thum le zan thum hnuah a tho sal zo. Hallelujah, thangṭhat uh. Eden tluksiatnak cu thlan sungah a ziam ṭheh zo. Khrih thawhsalnak ruangah nang le kei miluat kan si. Jesuh Peter hnenah vei thum tiang thu a sut. Simon Peter, nang in i duhdawt maw? Peter lungkuai in, Bawipa, ziangkim na thei. Jesuh na sim sal ih ka tuubat cawm aw, a ti. Thlan sungah an vui, ni thum le zan thum hnuah a tho sal zo. Hallelujah, thangṭhat uh. Eden tluksiatnak cu thlan sungah Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa ih pekmi hnangam daihnak cu Thuthang ṭha a ngaitu nan zate parah um hram seh. Kan ngaitlang dingmi kan Thuthang ṭha hmaisa ah ka run siar ta pei. Mate tumpi 28 a fate 8 ihsin 15 tiang. Curuangah zangram zetin thlan ihsin an tlung. An ṭih phah, an lungawi phah. Cuticun dungthluntu pawl sim dingah an tlan. Rinlopi ah Jesuh in a tong hai ih, "Nan hnenah daihnak um hram seh," tiah a ti. An va pan ih a ke an va pom ih an biak. Jesuh in an hnenah, "Nan thinphang hlah uh. Ka unau pawl kha Galilee ih feh dingin va sim uh. Cutawkah in tong ding," tiah a ti. Cuti nunau pawl an feh lai ah thlankiltu ralkap hrekkhat pawl cu khuapi sungah an feh ih puithiam upa pawl hnenah thlan ih thil a cangmi hmuahhmuah kha an sim. Puithiam upa pawl le Judah mi upa pawl an tong aw ih thu an ruat khawm. Ralkap pawl kha hnawhthuh phaisa tampi an pek ih, "Kan itthat sungah zan ah a dungthluntu pawl an ra ih a ruak kha an fir a si," nan ti pei. Cumi cu Mangki Bawipa in a theih khalle nan phan ding zianghman a um lo. Mawhnak an nei lo tiah kan lo simsak ding, tiah an ti. Thlankiltu ralkap pawl in paisa cu an lak ih an simmi vekin an tuah. Cuih thu cu Judah mi pawl cun tuihsun tiangin an rel ṭheumi a si. Bawipa Thuthang ṭha a si. Duhdawtmi u le nau pawl, tuih caan hi Paska caan sunglawi a si. Kan Bawipa Jesuh thihnak nehnak caan, thosal caan, kannih zumtu pawl lungawi hnangam ih um caan a si. Kan Bawipa Jesuh kum 3 sung Pathian thu a sim. Dungthluntu pawl nih an thlun. Bawipa Jesuh nih a dungthluntu pawl hnenah harsatnak a tuar ding thu, thihnak a tuar ding thu, thihnak ihsin a thawhsal ding thu pawl a sim cia. A thawhsal ding thu cu mi tampi in an thei ve ko. Bawipa Jesuh cu harsat zonzai tuar in le Calvary tlang parah thinglamtah phur in a feh rero lai ah dungthluntu pawl an um maw? Bawipa Jesuh cu zonzai rethei a tuar ih thinglamtah a phurh lai ah dungthluntu 12 a hrilmi pawl in an bawm maw? An thin a phang, an ṭih ve. Jesuh an phatsan ve a si. Jesuh nih a sim ciami a si ko nain Jesuh zimmi an zum taktak lo tinak a si. Puithiam upa pawl le Farisee pawl khal in Jesuh a simmi ni thum hnuah ka thosal ding a timi cu an thei ve. Curuangah thlan ih an phum hnuah Pilat hnenah an va feh ih thlan kha ṭhate ih kilter ding an fial. Cuticun Jesuh ih thlan cu ni thum sung an kil. Asinain Bawipa Jesuh cu a simmi vekin a thosal thotho. Tu kan Gospel siarmi hlante ih a fate pakhatnak in kan siar a si ahcun Jesuh thawhsalnak ih thil a cangmi pawl kan hmu thei a si. Mary Magdalene le a dang Mary pawl cu thlan zoh dingin an feh. Hmakhatte ah ling a hnin. Vancungmi pakhat cu vancung ihsin a rung ṭum ih thlan kharnak lungphengpi cu a thawn ih a parah a to. Vanmi hmuihmel cu nimthla bangtuk a si ih a hnipuan cu vur bangtuk a si. Cutikah thlankiltu pawl cu an ṭih ngaingai. An khur tuk ih mithi bangtuk an si. Cuih vancungmi nih cun, "Ṭih hlah uh, thinglamtah par ih an thahmi Jesuh cu amah ih a sim cia bangtukin a thosal zo a si," tiah a rak sim. "Hi thu hi a dungthluntu pawl va sim uh," a ti. Nunau pawl khal cu thlan ihsin an tlung ih an ṭih phah, an lungawi phah. Dungthluntu pawl sim dingah an feh lai ah Jesuh cu rinlopi in an hnenah a ra lang. "Nan hnenah daihnak um hram seh, nan thinphang hlah uh," tiah a ti hai. U le nau pawl, Bawipa Jesuh nih tuini tuihsun tiangin kanmah bulpak nun khalah na hnenah daihnak um seh, na thinphang hlah, tiin in sim a si. Ṭih le thlaphang ih kan um caan ah daihnak pe theitu Bawipa kan nei a si. Kan Bawipa Jesuh cu thihnak ihsin a thosal zo ti hi kan zumnak hrampi a si. Bawipa Jesuh thihnak in thosal lo bang sehla zum ding khal a um lo, Thuthang ṭha phuan ding khal a um lo. Jesuh Khrih thihnak in a thosal ruangah zum ding khal a um ih Thuthang ṭha phuan ding khal a um. Bawipa Jesuh cu a ruangpum thawn vancung ah a kai ti tla kan thei. A zum khal kan zum. A rak ṭum sal ding ti khal kan thei a si. U le nau pawl, kan gospel siarmi sungah puithiam upa pawl le Judah mi upa pawl in thlankiltu pawl cu nawhthuh an pek ti kan hmu. Thlankiltu pawl tla cu thudik hnakin paisa an duh sawn ruangah puithiam upa pawl le Judah upa pawl ih fial vekin an tuahnak a si. Cutin Bawipa Jesuh cu a dungthluntu pawl in thlan in a ruak an fir tiin an tinak a si. Asinain kannih cun Jesuh a thosal ti hi kan zum taktak a si. Duhdawtmi u le nau pawl, na zum taktak maw? Dungthluntu a tumpi 13 a fate 32 ihsin kan siar a si ahcun, cuih Thuthang ṭha cu atu ah nan hnenah kan rak keng. Pathian in kan pupa pawl hnenih thu a rak kammi cu atu an tesinfa kannih hnenah hin Jesuh thihnak ihsin a thoter salnak thawngin a kimter zo a si. Cumi cu Saam 2nak sungah, "Nangmah cu ka fapa na si, tuihsan ah na pa ka si zo," tiin a um. Cule Jesuh cu thlan sungah a thural ta lo ding ih a thosal ding ti thu ah Pathian in hitiin a sim cia, "David hnenih kam ciami a thianghlimmi thluasuahnak cu nanmah hnenah ka lo pe ding," tiah a ti. Cule hmun dang khalah, "A thianghlimmi na siahhlawh cu thlan sungah na ziamralter siang lo ding," tiah a ti. U le nau pawl, Bawipa Jesuh thihnak in a thosalnak cu Ca Thianghlim famkimnak a si. Thihnak in a thosaltu kan Bawipa Jesuh Khrih cu zumtu pawl ih thinlung sungah a um ringring a si. Korin kuat hnihnak a tumpi 5 fate 15 sungah Khrih cu mi zate hrangih a thih ruangah zozo khal mah ih bul hrang lawngah nung ding an si nawn lo. An ai ah a thi ih a nungsalmi pa hrang lawngah nung ding an si sawn. U le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan ai ah a thi zo bangin amah hrangih nung ding a thupi. Kan Bawipa Jesuh cu thihnak nehtu a si vekin kannih khal a thawhsalnak ah tel thei dingin kan zuam cio pei. Leitlun misual run dingah van Bawi Fapa Jesuh cu kan hrang aiawh in thinglamtah parah kan sualnak leiba hmuahhmuah Cathianghlim an semi puai ni cu April ni 21 ni ah hman a si ṭheu ih a thu a tawi zawng in ka run sim ding. Canterbury khuapi ih bishop a simi mithianghlim Anselm cu kum 1033 ah Italy ram Uster khuapi ah upat tlak zetmi innsungsang in a rak suak. Kum 27 a ti ah Normandy khuapi Bath ih ummi mithianghlim Benedict siangbawi tlawng ah a rak lut. Cuih tlawng ih kum 3 sung thasuah ih a rak zuam hnuah Caen khuapi ih siangbawi ah an rak hril. A dang siangbawi pawl in siangbawi upa ih hril dingah a nauhak tuk lai tiin an phunciar nain Anselm ih lainatnak thinlung le a thinsaunak in a zaten a rak neh. Amah cu mino pawl zirhnak ah thluak ṭha zetmi a si. A cazirnak ah hlawhtlinnak a um lo ruangah thinhar ih a um reromi an innkiang siangbawi pakhat hnenah, "Na hmuan ah thingkung pakhat cing in a kiang ih thingkung pawl thawn na ṭen asile a cerh thei lo ding. Ziangvek kungah a suak pei? Siangbawipa, nang tla hivek na si ko. Na kut hnuai pawl na kilhimmi a si. Nomnak le zalennak zianghman pe loin thinphang dingih na tuahmi," tiah a rak sim. A hmaisa bik thuruah thiam a simi Anselm cu cuih caan ih hminthang bik Pathian lam ih fimthiamnak neitu mifim pakhat a rak si ih leitlun thiamnak lam ih pa khal a si. Mah lawngte ih ṭongnak Murulok timi cauk ah Pathian cu a sang bik, a kumkhua ih Pathian a si thu le Pathian ih thuhla pawl le a hminthannak pawl a rak zingzoi ih Prolog timi cauk khalah Pathian a um thu kha a hminthannak fiangternak thawn a rak hmuh. Kum 1093 ah Canterbury khuapi ih bishop a simi Bishop Lanfranc ih dinhmun ah ṭuanvo latu ding le aiawhtu dingah kawhnak a rak ngah a si. Cuih caan ah pawlpi ih zalennak hrangah siangpahrang thawn an el awk caan a si ruangah Anselm cu tu le tu ramdawi a rak tuar. Mipi lungawinak dingah kum 1106 ah Canterbury khuapi ah a kir sal ih cuih hnu kum 3 ah a nunnak a rak cem a si. Damlai thlaler leitlun ka khual tlawnnak, leisual rit phur in nitin ka vak e, ka nun sung cawldamnak hawl hman ningla, a um lo rundamtu hnen lo cu. Khristian zumnak phunnak. Pa Pathian ka zum. Zumnak hminsinnak pawl. Zumnak hminsinnak pawl cu ziang an si? Zumnak hminsinnak cu komkhawmmi thu a si ih tiamkammi thlacamnak pawl lole dungthluntu pawl ih zumnak thlacamnak tiah kan ko. Himi thlacamnak cu pawlpi a din thawk ihsin zumtu pawl in thei dingin le zum tengteng dingin pawlpi in a zirhsim vivo a si. A hmaisabik zumnak hminsinnak cu ziang a si? A hmaisabik zumnak hminsinnak cu tikholhnak zumnak a si. Tihnimnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau ih hmin in Matthai a tumpi 28 a fate 19 ah pek a si ih a thiangmi bawi thum kom sirhsan a si. A thupi bik zumnak hminsinnak pawl cu ziang an si? A thupi bikmi zumnak hminsinnak pawl cu a pakhatnak dungthluntu pawl ih tuahmi zumnak thlacamnak a si. Himi cu hlanlai ihsin Rom ah tihnimnak an pek tikih hmanmi a si. A pahnihnak ah Nicene Constantinopolitan zumnak thlacamnak a si. Himi cu Khristian biaknak dang pawl thawn Nicaea khua ah AD 325 le Constantinople AD 381 ihsin a rami a si ih, tuihni tiang Roman Catholic Church, Western Church, Latin Church le Orthodox Church, Eastern Church ah theih tamzetmi a si. Himi pawl cu Catechism of the Catholic Church, Catholic pawlpi Pathian thuzirnak cauk sung ta an si. Zohṭhim tlakmi Josef a unau pawl in zuar, Izipt ram ah sal tuar in a zonzai. A biakmi Pathian thu phunzai lo tein a thlun, a tuahmi kipah Pathian in a umpi. Rinumnak le thuawinak nun a kilhimtu Josef, sual thip in hrang hmanseh, a hnin ve thei dah lo. Ka biakmi Pathian hmaiah zei sualnak ka tuah ngam ding? Pathian ṭihzahmi a hlawhtlinnak hrampi, Pathian thuthlun hi hlawhtlinnak a si. Sualnak nei lomi cu sualpuh in thawng an thlak, a dingnak thu veikhat hman a rel lo. Pathian thinlung a tong, a zonzaihnak a thei, sal thawngtla ihsin mi uktu ah a tuah. Rinumnak le thuawinak nun a kilhimtu Josef, sual thip in hrang hmanseh, a hnin ve thei dah lo. Ka biakmi Pathian hmaiah zei sualnak ka tuah ngam ding? Pathian a ṭihzahmi a hlawhtlinnak hrampi, Pathian thuthlun hi hlawhtlinnak a si. A unau pawl a hmu, lungkuainak in a ṭap, duhdawtnak le zaangfahnak in a khat. A unau pawl cu kun in upatnak an pek, thungrul thei hmanseh ngaidamnak in a hmuak. Rinumnak le thuawinak nun a kilhimtu Josef, sual thip in hrang hmanseh, a hnin ve thei dah lo. Ka biakmi Pathian chiahmi hlawhtlinnak hrampi, Pathian thu thlun hi hlawhtlinnak a si. Rinumnak le thuawinak nun a kilhimtu Joseph, sual thipin hrang hmanseh a hnin ve thei dah lo. Ka biakmi Pathian hmaiah ziang sual ah ka tuah ngam ding. Pathian a ṭihzahmi hlawhtlinnak hrampi, Pathian